Maa men yewtu. Anndi min mi anndi Kaali Siina, ko biro makko ƴawata keyngu kon, hino ɓuran ma cellal ɓiɗɗo amen on ne. Ɗum woni o haalde ɗo. Wasi mo. Kono yewde fii mo non ko natta jolon haala, Alaji. Ko Allah addi, Allah addi on tawni on oɗo hari mi yewti piiji buy. Kono on procédure makko ko programme mbuuɗi non. A anndi on anndaa ko joli woodi financé nder fatunde, on ti wata wol ɗum parce que woni sadaka. On ti wata wol ɗum. Ko woni hoore mum ko wolta fii. Ɗo ko mi toranto ya fii haray ko fii haa biran jawa keyngu. Ko fii ko fewndi ɗum e programme on ko yaadi. On faami. Donc mi sikki ko muññiɗen kon itti ɗum ɗo memmini fii mum haa ko wonde ɗo ko non ɓuri juutude, non ɓuri ɗuuɗude. Kaw ɗum anndi min ko mi faala. O si ari ni acce waɗen kayde entre men enen o. Parce que ko miiji ko. Non, Majid. Non, Majid. Ma waɗen kayde entre men. Majid. Kaydi, c'est la vérité. Ok. Majid. Noto la. Hewta ton. O ko wonɗo. Kaali Siina ko moko baani. Si neɗɗo woni haa ƴetti ɗiɗo, himo anndi ɓen no seeriri e nder galle. O naa boobo ni. So o ƴettanii en ndin ahadi, tuɗen nowru heɗoɗen mo hannde kadi. Ko si aroyi non o bonnude, enen ka no woodi ko yewte. Nani? Waɗ ɗum ɗo yandi, ɓay haa hannde a yedda Allah, wota hannde fuɗɗo. Nani? Kaali Siina, haray ko tigi tigi men gelike. Yewtere maa nde. Ellala. Mi anndi haqqil wuttina hakkil. Kono ɗo waawa faamude kanko ronka faamude. Donc, programme ji ɗin, on ti wata sifanagol on fof min. Kono si Allah jaɓi, nder bawgal Allah ngal, so tawi woni tun ko laɓtaani ndikkintam ma, kono laɓta ittata ko ko wondi mum, iway si Allah jaɓi. Yo Allah ndikkin mo. Jam tan. On yo nawnaama. Alhamdulillah. Haray ko jam wona tana antinan ko mon ɗo. Allah waɗu jam. On anndi? Anndaa taw. Piiji ɗin hoya. Aw. On yiɗa waɗi won ko Allah. Si honno Allah waɗata ko haana. Kala ko waɗi hoore ko sago. Wallahi. Allah tun wata waɗde piiw, goɗɗo lantaako mo ko feewi waɗanna. Ɓay ko kanko tagi fow, kanko laami fow. Torɗen Allah, yo Allah feppindin en. Allahumma amin. Okkora en peewal moƴƴal. Ya ilah. E taki hoore mum non kadi. Naam. Fii musidal ngal. Aw. Hannde, Allah ƴettiti Papa Fayɓe. Papa Fayɓe mo Allah ƴettiti ɓe hannde. Naam. Ko kamɓe wonno tuggorduno ko nder suudu ɗo. Naam. Ko kamɓe fewjayno ɗon piiji ɗi fof parno feppa. Fof no weltondirani, on tigi no welti, o ari waadu moƴƴo. Aw. On tigi no weltino waadu moƴƴo ko woni o telen ton. Waɗi yagi ko suudu mon ɗum nden ɗo, Kaali Siina en, Safiyatu en, e Siina makko. Min toon ko min jeeji ɗo. Naam. Waɗe ɓe paynkoy men. Waɗen ɓe, hollen ɓe honto laawol ngol woni, hara hannde kadi yiɗaa yiigol gere nden ɗo. Hakkunde makko kanko e Siina makko, maa ɗum Kaali Siina e ɓeyngu makko Sonkay. On faami? Sonko ngo itton hannde kadi wa few. Hara on seytananaali ɓe. Anon ƴettaali ɓen non ko paynkoy mon ni nani. On nani? Kono mi faanaa haalude. Awa. Nani, jaɓi mi huutoray. Awa. On jaaraama. Awa. Oya, hay fanni mo seena? Moy jam? Hayfude. Kono min jonno findiree ɗon. Yo ne mi reenugol dey. Haa hannde mi yaha goɗɗo no somo e hitaande e lebbi. Jooni non, on moƴƴinay haa e laawol. Faale ɗon turnude. Kono mi miijori fii reedu ndun. Ɓay ɗum ɗo, so naɓi mo, ndaari feere, o yaari télé Maroc to ma Sénégal. Kamɓe ɓe waaway anndugo kono ɓe gerta fii ɗum. Si ko nawnaare on ko nder reedu makko, ma si mo ɗum a waɗi ɗo opération. Ɗum fof mum waɗete. Ko ɗum min fumani, parce que min annditino e tuma Kaali Siina.